Mul on sõbranna, kes elab Lasnamäel ja ta enam ei saa kirikus käia, sest ta haigestus multiflekskleroosis ja mina vaheta vahel käin külastele. Ja siis kusagil 3 nädalat tagasi olin külas, tale ema ja siia lobisesime ja rääkisime elust ja rõõmud ja halvad asjad ja kõik. Ja siis tuli juba õhtu ja hakkasin riidesse panema ja pidin koju minema. Ja siis äkki helistas sõbrannale telefon ja helistas üks vanaema, väga nuttis ja hirmunud, et palus, et me palvetaksime tema lapselapse eest. Väikene Katriin oli 3-nädalane ja suurt põletiku täis ja palavik ja võtsin riideid ära ja siis hakkasime lihtsalt palvet tegema, nii nagu oskasime. Siis läksin koju, sõitsin koju ja hommikul tõustes helistab sõbranna. Võtsin, Jannu, mis sa räägid? Juhtumud on nime, et vanaema helistas on see väike tüdruk on tõesti terve. Nii et ja on siia maani terve ja on tänu Jumalele. Kiitus ja tänu.